uyawuzuvunywe nje ukuzowupholisa nje amanxeba omzuzwana ke phofu. Phofu ke phako home affairs nansi kakukho into ekuthiwa ngolindela pha. Andiyana bisekhona naloo nto leyo. Qayokwenza ID kuthiwa hayi khawububamba nakulindela. Singolindela kula mantombazana. Uthi ngozowuhleli naye upholile kumandi. Umva sithi baby nguye ugqiba ufone. Baby wapi ngolo? Hayi umuntu ebenkade ndinaye uthi ucela sithethe. Nithethe nini? Kunzima uxela le ndoda ifonayo bayi. Sizawuthetha ngomso ndibhizi namhlanje. Akabe bold man kazive intoni. Uyabonakala ba oyena muntu usesenhlizweni yakhe ulo upha ngaphandle. Phofu ke ibonile la chap uba ikhona imoto ebalimisa yaqonda barhasisi. Uthe lo ngathi uzawuqhubeka nobomi bakhe nje manganiphinde ndiyomosha la nto akuyo kwakhona aphinde indoda iphinde uphinde ulahle mna bese ndikhona iphinde indoda ikushiye ngoba ibifuna nje umosha. Abantomazana hey abasengxaki nje kuleyo yabona kuleyo nje esibalela kangaka. Hayi abethakala kuleyo kulo umcimbi hayi kuloko lindela hayi abethakala qit.